So, hello guys, welcome back my YouTube channel. So, aphrangsi kadokave aphan sitame happy Rongker Karkli kardom nangli pajirlo lasi. Pini video pini a-vlogs abangke nanglitum la thumbnail title kelang pen sitame chini-ikpo lasi pini video pini a-vlogs abangke Rongker Karkli a-vlogs nanglitum aphan neli nangvanpilo lapen nanglitum kecheng kejun nanglitum laso video langthor vlog sitame nanglitum chini-ikpo lasi. Pu nanglang bom pen non neli arlo lut ponpo lasi nanglitum aphan sitame nangpaklangpo lasi nanglang bom nangchini bompo. A few moments later. Lasi don marli atum non abangke pine le hala vo hai, pine kethari aphan lasi non abangke si tam bomlo lapen non alom supen pulote vo hai sitame thap ponpo lapen phak sitame thap ponpo lasi video abang nanglitum pu nanglangthorlo pulote chini bompo lasi nangpaklang bompo lasi pu nanglang bom lasi nangchini bompo dei. Lasi don atum non abangke pine le vo hai abangke that tanglaplo lasi non abangke pine lo longhong kethat angdeng le non alom supen pulote longhong that phitpo. Phak ke dei, phak kethat alom supen pulote anke abangke vo that tanglaplo yo. Don marli atum non abangke pine le phak kethat angdeng lo longhong kethat pulo yo. Lasi non abangke longhong kethat alom supen pulote yo. He pegalo phak sitame. Lasi don marli atum lapu abangke pine lo han lep bomlo, non abangke han lep bomlo, non ketuni aphan dei han lep bomlo. Lasi 2000 years later. Si don marli atum non abangke pine lo kechopo angdeng lo, lasi pine si sitame nangtum nangpaklanglo, lasi non abangke kechopo pulo yo, muluk sitame vang bomlo, pine dei. Non vang bomlo, lasi non supen pulote joran kechopo lo, lasi pu nanglang bom, nangpaklang bom. Don marli atum yo pu, Karbi do sitame pini dak Rongker along chetong lasi. To nangli pine than-ik tha pini dak. Guys, non abangke Diphu arong si dolo lapen non abangke kecho kejun angdeng an kili lo. Yo, lapu lam ke-ong si. Lapen lason kachetong hedi ningkan isi pen phong na, lasi ning parong na ingkat do pare. Oh, lalo. Marli atum non abangke kechopo angdeng lo yo, monit sitame ingni laplo. Lapen puke laso line lo, anke lapu abangke peso line lo. Si muluk dopik an pini kachetong sitame hedi. Yo, angkang sar lo lasi. Non alom supen pulote an chopo belo. Lasi, to pu nanglang bom dei malom kecho nangpaklang. Abangke pine lo yo joran sitame chotan laplo. Lasi non abangke pine alom supen pulote kiling kekan lo bo. Lasi ning cheparongpo, ning reke. Lasi nangtum sitame kadokave sitame ning cheparong an. Lasi netum sitame ning cheparongpo jo. Woo! Alom dopik an dei, pine lo, la ingting sang lo light pine dei.